والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد وبلينك يا خن كيسا خن ألا إن شاء الله منا قرتي يتامادا الرتجار الجرة كناف غندي ما كيسا جرخون غندا أردا قبل خدجاها مسجد النصر مقادتي خان أرقمو كنافو wanni arra barbaannuuf wanni arra antanaasitti wali qabamneef mana yataamaa jaarra jenneeti namni keeysa jirtan harar keeysa kan jirtan kan biyyaa alaa jirtan hundinuu waan kana inshaa Allah hirmaannaa rabbiif jecha itti hirmaadhaa isiniin jenna. Rabbiin ayata isaatti maal jee hoggaa dubbatu وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم وليتقوا الله جاء warri osoo ijoollee xixiqqoo if booda lakkisanii na duraa hadiyyoomtii sodaatu ijoollee yataamaa tan abbaan isaanii duraa kuterraahis akka isiisan irratti yaaddawee akka ilmaan isaarra dhaabee haamanarra jaaruuja akkasii gaanamniin duuba waan humaan qabneef abbaan dhiisee waan biraa dabreef jecha itti hirmaadhaa isiniin jenna. Iddoo kana isin har'aan tanaa dargaggoonni yookiin shabaabni ganda keenyaa itti baheeti wahuma qabu waliin babaasanii waan kana eegalaa malee hin xumurree waan kana nuti hirmaadhaati. Rabbirra sawaaba barbaadaadha miizaana hasanaa keessanii keessatti isinii haa galmeessuu isiniin jenna. Kanumaafuu akkana obboleeyyan keenya jajjabaadhaati bakka jirtanii islaamni walirratti dirmachuun barbaachisaa waan ta'eef jecha irratti dirmadhaan isiniin ja'a. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakaatuh. ሙስሊም ነው የኔ የዝች ዓለምም የጀነት ስሜ አላህን ከጄ አይበላሽም ሁለት ዓለሜ የፈጠረኝ ነው ቁርአን የሰጠኝ ስም ያወጣልኝ ማነው ደፋር ሰው ካላህ የበለጠልን የሚያውቅልኝ የእስልምናውን ዋና ፈጣሪ አላህን ነኬ ሙስሊም ነው የኔ የዝች ዓለምም የጀነት ስሜ አላህን ከጄ አይበላሽም ሁለት ዓለሜ የፈጠረኝ ነው ቁርአን የሰጠኝ ስም ያወጣልኝ ማነው ደፋር ሰው ካላህ የበለጠልን የሚያውቅልኝ የእስልምናውን ዋና ፈጣሪ አላህን ነኬ ሙስሊም ነው የኔ የዝች ዓለምም የጀነት ስሜ አላህን ከጄ አይበላሽም ሁለት ዓለሜ የፈጠረኝ ነው ቁርአን የሰጠኝ ስም ያወጣልኝ ማነው ደፋር ሰው ካላህ የበለጠልን የሚያውቅልኝ ነጋመሽ የሚያዩት ፊቱን የለመዱት እንዳጸዳ ዘባል ዓይን እንዳጸደቁት ጥሪውን አድምጦ ፈጥኖ የሚል አቤት የሕይወት ተጋሪ ነው ጎረቤት ለየቲም ለሚስኪን ለቅርቡ ጎረቤት እርዱ መልካም አርጎ ሁሌም ድረሱለት እኔ ቀናኢ ነኝ አታምጡብኝ ደባል ከቶ አታጋሩኝ ይለናል የአላህ ቃል። በዘር ባይገናኝ በእምነትም ቢለያይ ቁርአኑ ያዘናል ሁሉን እኩል ልናይ የመጨረሻዋን ቀን አማኝ የአላህ ሰው ጎረቤቱን ያክብር ይርዳ በተቻለው የሚለውን አስተምህሮት እየተዘነጋ ሁሉም ግንቡን አጥሮ በቤቱ ተዘጋ። ለጎረቤቱ ሀቅ አልሰጠው ዋጋ አለቀሰ ቁልቋል ካካም ተተክለው ነቢዩ አስተማሩን ስለ ጎረቤት ሀቅ ቢታመም ማስታመም ነውሩን እንድንደብቅ ቢሞት ጀናዛውን በወግ እንድንሸኘው ብድርም ቢጠይቅ እንድናበድረው